Caoimhín, tá tusa san Seandún bhfuil? Tá. Sean. Agus tócha ann Yeah, tócha me sean agus má bhám bhí me seanmháthair agus me seanmháthair ina cónaí san Seandún freisin. Tá fréimhacha anna dain san Seandún. Sin é do gúchas a gut. Ach bíonn tú ag leachtóireach nach mbíonn. Bíonn. Den chuidas mód anam is réalteolaíocht as Gaeilge. Tógt bíonn léachta go más béarla freisin mé ar an réalteolaíocht. Ach in éireann na gá áiteanna is fearr na gá park spéireadóracha ifigúil in éireann tá na burtacha in aice le nó laistigde gaeltachtaí freisin. Ceann amháin síos I bhráthig, ceann de na spéire is doracha ar domhan a bhfuil dúábalta áil síos I géirí. Agus chuas I muo freisin anna congra go dtí Ileán Acla an park fiáin na nefanna. An park náisiúnta sin is park spéireadóracha é freisin. Agus dábhrí sin taon na sais gá sim le chéile an Gaeilge agus an réalteolaíocht is iad siúd na áiteanna na gá áiteanna is fearr is dólam chun Caint mé ar na réalt as Gaeilge. Ach freisin taim go dtí leabharlanna agus scoileanna chun an rud céine a dhéanamh go háirithe a gcóir na Gael scoileanna. So, big tú dul go I bhráthig? Canáid? Lú galore. Beg mé dul go dtí péáitna ballan na scealaige agus carr sháimhín freisin. Cúpla áiteanna eile tá na scoileanna Drummond. Beg mé dul go Tá sais lár am dón, Tig tábhaine agus ifig fricht agus cocin rud le céile in éile agus tá na Gael scoileanna tá si beag galore agus tá si scapa timp áite. So beg mé dul go dtí cúpla láthir de friúil chun iad go léir Caint le. Ceam tá Carricín dóibh na beidir cuaig? Gael scoileanna de friúil? Agus constant pussycat a good. Íntach, fós má, Bhí sé duna bhíreacht éilúid an lá sin, bhí, sus a tráid. Bhí a gcónaí ní mala a bheith las mu degan ach tá fán síirse bhí gáín bíon simige dul amach go dtí go bhfuil sé mu agus an sin bhíonn sé gur dul isteachí an teacharíis. Bhuiid agus tá sin go mát cosúla páiste. Díreach cosúla páiste, Nuair bhí agus Pat sin doncail. Pat scribhn Uncle Pat. Nuair bhí mé níos óga bhí mé ag stadéir an bhailín ag ceoltas. So bhí Pat anna cabhrach. So tá ceol a good. Bhí gáín ar agus ceols na réalteolaíoch leis. Iad ag déanamh ceol timpeall, agus fiú na planéid go háirithe na cín mór cosúla Jupiter an chorus magnéadach atá acu bíonn sé sin ag canna freisin. Well, for do bhíos here I géirí hart ar Cahar Donald agus bhí do Cumhra Mac. I stop better go rás ar meiscean ile sagum ach ansan neam stad agus bhí sais éanta sorum ag brathnú suas agus bhí na réalteolaí le clisiint in aríra agus bhí femar a bhéadist I gánálú. Tá sé anna tá sé anna de friúil féic an hús ar an spéir agus an méid sin réaltí a eiscint. Tá míad có compordach le an spéir bí na glynn san cahar le beidir céad mátá an tá leat beidir céad réaltí huas agus na bhíle hús Có raibh fáí Corcaigh chun brathnú ar na réalta aber sa cahar. Níl éon fear park spéirdóracha I cúnta Corcaigh nó cinnte a cahar Corcaigh ach faras a taon tú go dtí imil an cahar taon an trúdú solas síos tapa galore. Tá bhaid níos lú trúdú solas má tá tuair imil an cahar seachas leistigh de lár ach tá sé bhad níos fearr dul chús go dtí na sléite chús go dtí na sléite slíomh lúcra beidir áiteanna cosúla sin. Ní parcanna ifigúlíd ach tá siad beagnach chun dorchas bhfuil tú ábalta áilt fós tá an spéirhús an sin beagnach farfa.
Tá sé sin beagán ní as Canary cuine bhar nuair a hen tú suas slíomh tá tú ag dal in iarach níos gira don ngrian ach bíonn sé gairí níos fuaire de réir mar a tanú ag dal i dro na gréine níl an tá an atmosfér a bhaid níos taní agus tá atmosfér níos taní a bhaid níos fear go na réaltaí freisin go hátha nach leis an abhainn bí na réaltaí sais ag damhsa nó ag cri le an méid flicadas atá san air nóair atá tú hús ar an cnic tá siad a bhaid níos sais díreach níos láidir. Well, an rih spéise gut ins na réalteanna í gcónaí riamh beag nach cuimhín nóair bhí mé anna óg i gcónaí bhí spéis a gom i rudaí ólaíochtúil ach nóair bhí mé anna óg bhí sé na dínasór agus rudaí cosúla sin ach nóair bhí mé beidir sé nó 7 bliain d'aois chuig mise agus mi agus mo am chús go dtí cinnic slíomhrúgra bhí sé milliún dubh chús a bhadó an cathair i lár an tua ach bhí sé an chéad ó bhí is a go míall ar bóthar na Bó Finne agus bhí is a go míall ar an stáisiún spás ach ní raibh mé riamh tar éis siad eiscint go dtí sin nóair bhí mé beidir 6 nó 7 agus bhí cead agam fannach suas níos déanaach agus cuamar amach agus bhí mé ábalta eiscint cha mé cúpla óra clig sais ag fécint chuas ar an spéir agus ó sin bhí mé rá lena réaltaí ón pointe sin. An bhacha tú na Shangáin cúpla seachtainna hen na Shangáin an sin na gealaí sin spéir níoracha chunnach mé pictóir dómh ach nóair a bhí siad á Harlúnt ar áirithráid ar éonmós bhí an nomad solas tá ceantar na sílte shráid díreach ar ballam teach sa bhealach tá sé das a bheith caiile sinna choirlaí carach an bheochtú sin a casas go thuúpla óra clic féidir tá sé das a bheith ábalta eiscint cábhfuil tú ag dul istíthe ach tá trúa orm go bhfuil na réaltaí clúdathe len solas freisin so ní raibh mis ábalta iad eiscint ach tá dóchas agam go bbeidh cúpla cín eile tá an ngrian beagnach ag an sais buach faointe de sais chóras inis gach bhfuil sé pléasca bhfuil sais lastracha ag teachtáistí bhfuil gach aondiúg bliain téann an ngrian ó sais ciúin go dtí sais glórmhar lena lastra sin agus tá míad thart ar an puinte is irde den chóras sin inis agus tá sé bhd níos irde ná mar raibh an aondiúg bliain ribhe seo agus ribhe sin an cuid is mód mo éil ní bheoh tú ábalta na rudí sin eiscin síos in éire nó fiús an gréig acadar iad an seachtain seachata nóir háidir ach tá an ngrian a bhd níos láidir a bhd níos tá bhd níos mó ar siúil ag an ngrian ag an nóméid seo mar bíon de an so beagnach bliain ó hin bhí cúpla den gealaí sin le heiscint é Corcaigh freisin so tá dóchas a gom beidh cúpla seansanna eile ach caiid mé tanú le an spéir bheith glán freisin má tá sé scamalach ní bheith mé ábaltéanaar le heiscint. Nach raibh ngealach intach mhórán aber an bhís caite chud a bhí special freisin go gur sé sin speisiúil le an ngealach i gcónaí Deirmíad ghuiil an ngealach thart ar 370,000 kilometer ón domhan ach athraíonn sé ó beidir 400,000 go dtí 350,000 thart ar an mí bíonn sé níos cóngrach dúin agus níos fuide uin agus nóair atá an ngealach lán agus ag a puinte is cóngrach dúin tá cuma níos mór agus níos geal ar an ngealach ceapan bhfuil sé Cardiúg faoin géad níos gile nóair atá an ngealach ag a puinte is cóngrach dúin ag an brád le an puinte is fuide so fiú ní é ihe réir ach an ihe ribhe sin an céad lá de bheara lá eile bríd bhí an ngealach lán agus céin faoid géin lán agus cóngrach go leor dúin ag deire an mí beag orú gréine tá an ngealach chun dul ó scóir an ngrian ach beag an ngealach ag a puinte is fuide uin agus tá an ngrian beagnach ag a puinte is cóngrach dúin
a dovri sin ní beag an ngealach ábalta an ngrian a clúdú go thomláin is orú fáinneach a beag ann seach is orú omláin. A me an áid doracha? Well, a me an sailor for doracha? Beag sé beagání níos doracha ach a gcóir an Nuair agus an Antarctic a hís ar an taobh eile den down. So I theabhra ní be míad ábalta an orú gréine eiscint. Ach tá orú eile ag teacht thuas ag deire an bhliain a bemíad ábalta eiscint ó éire. Ní beag sé céad faoin céad clúdatha, beag sé beidir nóga faoin céad clúdatha dúin, ach fós beag difríocht down nóair atá an orú arsúil. Agus a mé speclí doracha cahabh? Aber... Well, mátá tú ag géirigh fécint ar an ngrian fadas bhfuil an orú arsúil, caithfidh tú caithfidh spéclí orú sais cín speisialta. Freisin má bíonn tú ag obair le miotal, má bíonn tú ag gramú PC miotal le chéile, na clúdú na sais spéclí atá a gceart a gcóir an post sin. Tá tú ábalta iad siúd úsáid chun fécint ar an orú freisin. Ach I gcónaí tá sé níos sábháilta sais scá a úsáid nó chomhrá a úsáid. Gan bheith brathnú ar go díreach. Agus fiú mátá cadé an rud chun gearra suas cáis sna mion PC sin. Na mion puileanna atá in san ábhar sin tá tú ábalta iad siúd úsáid má chuir tú sais thuas I dro an ngrian agus má fécinn tú ar na ceorcail a bheith ag teacht tríd nóair tharlaíonn an orú beag tú ábalta eiscint go sais gearan an ngealach isteach san ngrian agus beag beidir cuaigh céad mion ceorcail ar an urlár le an sais clúd sin ag teacht isteach. Bhfuil a drá go bhfuil an ngealach déanta a scáis. Níl ach tá ceangail down. Agus mén tú buinte side as telescope. Well, telescope a good. Tá telescope a gum. Tá sé ETX nóga atá a gum. So is telescope sais mazartha, níl sé anna mór ach níl sé roimh freisin. Ach deganá ní bíonn mór an seans agam úsáid. Tá sé coscámalach agus tá an trúdú solas. Seachas sin úsáid tá bogara agam agóir an ríomhra Darvanum stellarium. Sé séir an ascail anna úsáideach agus le sin tá mábalta fécint ar an spéir gan éon scamal ó Corcaigh nó ó éonáid san down chunáis planamach agus dhéon taide ar cadatá an Harlún. Gan bheith bra ar an aimsir. I cuine bheith brún na baine is a le héidí. Ní fallána go méoch na spéirtha an glán le lingdó a bheith gobrán chun na déanamh amach chuireamh na réalta agus mar sin de. Is dóm go bhí sais taide de níos móna fiú cúpla blion cúpla saoil de taide sais cintú cábhfuil na réaltaí idir na ihe blianta fada scamal ach ar leid le brúna bóna tá an rud is tábhachtach ná an áit ina tagann an ngrian suas agus fiú nóir tá sé scamalach bhí daoine fós ábalta sais eiscint go raibh an páirtin den spéir beáí níos geal sais taobhfír den scamal agus úsáid é sin chun sais áiltamach cá raibh an ngrian ag teach suas agus an puinte is fuide has ina tagann an ngrian suas. Sin an rud sin an príomhrud atá tábhachtach go gcóir brúna bóna. So nuair a hen tú amach cuimhín leis na daine tá géisteach le an den se bheach an aber saníthe chun brathnú an réalta. Sais buíonta a bheith I do cheantar chun brathnú ar na réalta. Ceanna rudí sais is tatnavach atá taréis dhéanamh tá céilóra mion céilóra hí sa curí orintanta bap ar an trá so taon daoine amach ar an trá bíonn tinna canábh agus bíonn mise ann le telescóp agus le laser chun sais lonú cábhfuil rudaí san spéir agus bíonn sé I lár an ihe ó beidir a 10 a 1 nó a 2 agus síos I bhráthigh le bóthar na Bó Finne agus gacard le heiscint agus nóir atá an spéir glan sin an rud is fearr chun dhéanamh ag fécint ar an fíor spéir is díthe. Agus a míonn tú ag léachtanna imar an áitanna? Well, ní bíonn méid
cúpla áiteanna Tom tar éis léachtanna chur fáil leabharlanna agus scoileanna agus hala poblí degan síos an ngéalteocht nó comhraí an ngéalteocht cíirí áiteanna cosúla an snáim ciláirglann áiteanna cosúla sin. Ach, tá fánar an níos mó léachtanna chur fáil. Chun is féil le duine teanghbhailí anamh leat? Ma síomh idirlín. So cuireann's content is ma síomh idirlín agus tá síomh YouTube agam freisin le an anam céine. Tá cúpla físeán as Gaeilge an síomh YouTube sin. Ach tá méid tar éis síomh YouTube nua a crothú cuireann's content as Gaeilge. So becór go mbeadh físeán nua beidir 10 cúig nóméid fad ag Caint mé na réalteolaíocht go hiomlán as Gaeilge beidir gach mí. Beg méid, tá fánar mé dhéanamh gach caicís ach tá chunta snú le gach mí chunáid. Tá obair go leir le déanamh ní bhíonn tú díomhaoin. No, ní bhíonn i gcónaítá rud éigean arsúla agam. Agus an den tú las mú Corcaigh agus de Conte Corcaigh an den tú las mú des na háitena sin. Degan Dví Tom tar éis cúpla léach de chur fáil laistigh den cathair a gcóir cúpla den na Gaelscoil laistigh den cathair agus imime teachtarna an teachtarna atá comhraach orintanta bíonn léach de gom chús tíre ach den chud is mód an tá sé las muid a cathair Corcaigh ag géirí go háirithe ach chús i muo freisin. Agus ceirgas go méid deise go dul go ngealach nó go réalteolaí. Cá raifá? Well, caig mé rá bhfuil an planéad is far ná an dain. Ní léon seachláil ar na planéadí eile. Ach bheoh sé anna sa múl teagaí an ngealach cinnte. Agus tá cúpla daoine eile tar éis dul go dtí an ngealach. So ní bheoh mé nervhíseach chun go dtí an ngealach. Tá daoine eile tar éis dhéanamh tá sé sábháilte go leor. Bheoh sé anna sa múl freastal ar an planéad darug go dtí Mars. Is ceann na planéadí is sa múl agus tá an méid sin fós le fálam a gcuin meall ar an planéad sin. Ach níl mór an fáin agam bheith an 100 duine ar an planéad. Tá cíle go. Tá cíle gom san ábhar sin cinnte. So, ach is solam dá raifá go Mars círeagas bednach me fáin am fille. Sin an deire le cuiimhín. Well, is dónm bheoh seans go marachtáil a ggur cúpla bliain ar an planéad ach bheoh tú gramathe ann mar bhfuil rudaí ag an nóméid seo ar rénos. Bheoh ar pe duine pe grúpa a taon go dtí Mars chun cinn tú go bheoh na daoine ábalta fila ar náis. Beg orthú an fiúil seola chun tosaigh. Sais rockade sa bhreis a seola chuig Mars onas go bheoh na daoine ábalta teach ar náis. Neadar an bhfuil sé sin san plán fós ag na daoine a bhfuil ag dul go dtí Mars. Ach tá sé tá an fiúil úsáid an rockade traum galore chun chur tuile an slí galéir go dtí Mars, bheoh an costas có-ard, bheoh ort rockade, dúbalt nó triple an méid a crothú ar an dain chun dhéanamh. Ok, so níl sé sin an deanta feláir. Níl fós. Agus cad fé réalteolaíoch i Corcaigh, bhfuil mar an díomhán? Tá, well, an príomh réalteolaíoch i Corcaigh an tain ceann a bhfuil fós ag obair ag dhéanamh fíor taide ólaíochtúil a gcóir an réalteolaíocht ná an réalteolaíoch an caisleán an dúchais san dúchais nó an carreg dubh pe anam. Sin telescope a bhfuil fós in obair, tá sé beagnach méidir i leathan agus beagnach 2 méidir i fad, well, 6 méidir i fad. Is telescope anna láidir mar bíonn na réalteolaí ag géanamh taide ar na puileanna dumha atá laistigh de réaltre eile. So is telescope anna mór agus anna nua aimsreach. Tá sé ceangailte le riomhra is é camera tá ag tógan pictiúr tríd an telescope seachas súla duine éigean ag fécinn tríd. An ceann eile bhfuil cáiliúil ná an réadlinn in san ollscoil Corcaigh is ceann níos sinne é sin. Tá mbíonn telescope nuair aimsreach a cá chús ar bar an ferganmh Caint, an ferganmh mór lia sin. Ach tá an sean telescope anna
Is telescope seanimhreach ach có das le fécintéir tá an obair cog déanaisteach chun telescope bhfuil ábalta boga ó héamh go héamh agus suas agus síos na méid sais rothair a caiig ceanglaid le chéile chun an brú a chur ó taobh amháin go dtí taobh eile. Is písa inaltóireacht anna sais well docreta tá lá. Agus bhaint úsáid as an telescope san. Ní raibh seans go mé úsáid mar bíonn an sais na tóras a ri an lé. So bhí seans gom fécintéir agus dul anna cóngrach le ach ní raibh seans go mé úsáid mar ní raibh féinrad le feiscint I ri an lé. Ach degan á níúsáidanta siad an ceann sin a gcóir réalteolaíocht ach irid a rís is is sean telescope é níl sé có láidir le telescope den méid céine a bhfuil a gcuin inniu agus an chuid is mód an réalteolaíocht an ólaíocht den réalteolaíocht a bíonn ar siúil na léanta seo. Tharlíonn sé tríd an rihra. Tá tú ag úsáid rihra chun rá le an telescope, féics an tro seo, thóg pictóir, agus orintanta ní fiú fécinn tú ar na pictóirí. Bíonn mhíle pictóir thógathe I ri ihe amháin, fécinn an rihra ar na pictóir, churann sé agar ar agus an sin fécinn tú ar an turthaíd an taide sin. Chun fé beara, raibh tú I miúra. Nach bhfuil réalteolaíoch go siúd an. Oh, an ceann is mó. Well, níl sé an ceann is mó inis ach le haig beag dá céad bhliain bhí sé sin an telescope is mó ar down. Tám tar éis freastal ar bearach fécintéir an telescope sin. Is, tám ard golóir, tám beag nach 2 méadar in irda. Agus bheoh mise ábalta siúil isteach len telescope sin gan crum síos. Tá sé 2 méadar leathan agus beag nach 5 méadar a fad. Tá sé do choreta cé go mór sa bhfuil sé. Ach an telescope sin níl ach 2 scáthán ann. So téann an solas isteach, prabann sé arás agus an sin fécinn tú ar sin. Scáthánna tá. Agus an scáthán ceapam go bhfuil sé déint as rudaigin níos nua aimsre inis mar tá siad tar éis feabhsú a chur an telescope. Ach nuair bhí an telescope sin nua, 1800 nó mar sin de, bhí an scáthán déanta as miotal speculum, aluminium agus rudí cosúla sin. So ní raibh sé có glán có crin le na scáthán a bhfuil míad ábalta crothú inniu. So tá an telescope sin 2 méadar leathan, 5 méadar ar fad ach fós tá telescope atá níos lú inniu, níos ládra de bhar scáthán níos fearr agus níos mó scáthán freisin. Ní dul an féin go bhfuil mar an daoine ag déanamh na hibre seo mar atá a dhéanamh agutsa a scoiling. Níl agus tá ar lámh amháin tá múgnach nach úgnach nach bhfuil an méid níos mó daoine ag caint méall ar éon rud ólaíoch túil as Gaeilge. Ach ar an lámh eile níl aontainna níl aon rogha ag aontainna má tá tú ag iarraigh a réalteolaíocht as Gaeilge, tá mis sé ceantar na taon daoine bhfuil tú ábalta gléic ar. So ar dámh amháin tá sé go das go bhfuil mis sé ceantar na taon daoine ach ar an taobh eile bheoh beáiníonn commórtas go das freisin. Bhfuil folklórión, a bhfuil folklóri I gcóir na réalta? Tá. An ceann is fearr ná an folklór réalteolaíochta is dóm gur sé an gúm churann sé ar fáil. Tá ceanna gom sa bhaile agus tá sé anmha. Gach focail, gach rud atá buint le na réaltaí, gach anam de na réalteolaíoch, gach rud tá sé ann agus an chuid is mód an ann. Le rudí cosúla mar hampla Orion. Déadach tú is anam ladanach é, déadach tú Orion a rá. Is é an fiador atá Orion, so déadach tú é sin a rá freisin. Ach tá sean scéal éireannach a gléann an badach ar. So tá lá an rogha agat agus an folklór réalteolaíochta haspáinn siad na rogha sin le an lón mar hampla. Leo an lón I ladanach déadach tú an cú a rá sin sean anam ar an réaltlann sin in éireann.
níl fineise de gach ceantainna sean scéalta fágtha a going, so an chuid is mó den na réalteanna caithimid asrúcáin dhéanamh an béarla nó an ladarach. Ach tá cúpla sean scéalta sean anamnacha fós a going as Gaeilge. Bhfuil an scéala mar bealach Bó Finne? Sia. Bhfuil de scéalán, bhfuil? Tá an le bailach an Bó Finne, tá sé anna dachar, mar a gcóir an chuid is mó den na teangacha i Eorop. Fáinne siad an anam agus an scéal ó na sean scéal Rómánach agus Gréagach is banne a bhí dorta an spéir. Ach I Gaeilge tá an anam beáín de friúil, bóthar an Bó Finne, seachas bóthar banniúil nó péirite. Ceanra tá cúpla smaointí ní léon rud cinnte, ach síos a géirí ceantar na ba atá sais commónta ná ba le lína bán a drim. An cuid eile den ba dain nó dubh seachas lína bán ag dul díreach síos a rim. Agus tá ceantar na smaointí ná sin an áit in a formar an anam, bailach an Bó Finne cosúla an sais lína bán a chéan síos a rim na ba sin. Agus tá sé sa múl, mar níl mór an cinnte níl mór an teangacha Eorpach le scéal difriúlacha. Tá cúpla teanganna, well, tá daoine ag Caint an teanga laistigh den Eorop ach tagan an teanga ó níos fuide san Ungáir. An teanga sin tá sé difriúil ón na teanganna eile Eorpach agus tá scéal difriúil acu freisin tá sé míoir saidóirí ag teach síos an scáilán sin ag deire an dain nóir tá an dain críochnathe beag na saidóirí ag teach síos an scáilán sin ach tá sé deas go bhfuil fiú mana bhfuil is a going go cinnte cad asa dagan an anam I Gaeilge. Tá sé go deas go bhfuil sé beáín difriúil ón anamnacha I beag ná gach teanga eile in Eorop. Agus tá cosúlachtí an leis aber an bhó agus an bealach féin. Is mar Kelly a dí naíire? Sin an smíanamh, Well, tá go galing arás in naíire agus tá míad anna bhuíocht díart as bheith tracht na réalta agus na rudí atá siúla gut leis an leachtóireacht agus brathnúir na réalta agus mar sin de, so tá míad anna bhuíocht díart. Cuireann, Dá me ceng ag íre teanbhailí anna bhleat. So is é me síomhidirlín nó cuireannscontent.ie tá síomh YouTube agam Caoimhín's content agus Caoimhín's content as Gaeilge a gcóir an réalteolaíocht as Gaeilge agus tá email agam freisin Caoimhín@caoimhínscontent nó caoimhínscontent@gmail pe ceann a bhar leat tá tain siad gléirgadí an áit céin ar inos. Agus tá mise I gcónaí sásta Caint go háirithe méoir na réaltaí agus go háirithe as Gaeilge. So tá mise anna buíoch uamh freisin mé tarachta isteach go dtí an chomhrá seo. Okay, go raibh agad Caoimhín. Go raibh agad.